Obo kaisa Dhalai district ni Baigumoni para, Ruaja para ni osohai poribar. Bini nukhungo naidi, nok rok bo obo hai haino berani no. Osohai obo prai 2 bosor, 3 bosor dhori mokol nukya. Ekdom mokol nukya mane kisa mano nukya. Bini bagwi kuno bata bo bebosta khaijakya. Haino bo kwrak kwragwi tongo. Tabuk bini bukhuk twi kisa kok khwnanai. Naidi tokorok, swng ang tabuk bono swngwi tongnai. Sadi nwng je tabuk mokol nukya koi bosor kakha? 2-3 bosor kakha, ano kagoj potro kaisa phano khalai rwnai kwrwi. Nini kagoj potro to tongo, hwnkhe nini kuno bata ni bebosta rok kwrwi na? Kwrwi. O, hwnkhe parani je subo subo no sakha no, parani leader rok no sakha? Parani leader rok, je goja rok no sai rwkha, bo kaisa phano khlaiya. O, mokol nukya na nwng tabuk bo? Mokol nukya, kisa phano nukya. Nini bwsa khorok bwswk tong? Bwsalai khoroknwi khoroktham tongo. Hwnkhe borok bo, nini bwsarok khai tam tam khai? Bo khai aise tainjao lekha pora manya, mungsa siya. O, hwnkhe nwng tabuk mokol nukya wngmani nini bwsa bwtwi rok bo rang rok bo rwgwna rwya? Rwya, rwya. Bono hwnkhe paiya. O, hwnkhe nwng haino mane mokol nukya twi tam khai choli mankha nwng? Ai, o, ani bwrwi kaisa tongo, bo se mui thai phalwi tei poribar kisa chalai tongo. O, hwnkhe belai no kosto khai tongo na? O, acha, thik ache. Tao nwsai mokol nukya wngmani koi bosor kakha? 3 bosor kakha. 3 bosor kakha na? Hwnkhe nwng borok mane bono tam tam khai ma, mane nwng tam tam khai tao haino poribar chalai tongkha? Ai, wasung rok muya rok phago ai chara japli, bwtwi bwtwi chara japli. O, onek kosto khai tongo na? Hwnkhe tam hinai nini bwsara khe khorok bwswk kha? Bwsara to thangka jago, bana bo tang jago, kaisa bo bwtwi bwsa chanai kwrwi, kaisa mai, mano rang khoroksa. Bo, bono bai bwsa swngchar khai paiya? Bwsa naiya, naiya. Naiya. O, je norok duijon no tongna, bura buri wngkha hwnkhe norok bahai khe cholinai. Joto.